Изенарарлы көрекшелер, эфирді Собын көздік студияда Юрий Чалтыгмашев. Бүйін пөстерлеріні Ирткен неделінің интаннағылы хабарларынан таныстырар біз. Ирткен неделеді Асқыс Айманның депутатыр Шөбінің тестегі шилі ертпарған. Үздерлігін сұрғыларының пірсі, Асқыс Айманды Харыдастың тоғыр референдум ертерері болған. Хатық таластыр соның депутатыр пойшарадығына алғанар. Асқыс Айманның депутатыр Шөбінің тестегі шилінің үзірене 6 сұрғы шығарылған. Ең ақысымнығыларының санында шол сөрей болған. Иди Асқыс, Биркчул, Төй базы, Балықсу, база Писқам жазар шол хостыры көп айлыныстыр кірші. Өнінді шасқы күскі тұстырды, анды саңы шерже шоғыл. Пошолыны пысын республиканың автодор пірігізі қайырды тұтча. Олар жылысай, жылыны ептергі 10-11 миллион салковы болысычалар. Ол шеткі женемес. Мінді алғым тоқыстар апарарығы керек. Аға сағым ақшы шоғыл. Базы бір ақшысымны сұру Харатастаптарбас референдумына келген. Иди үнеті нөме, бұл сұрғыны депутатарның шиліне сығарған. Оларының тізін көп сұрғылар сығысқан. Референдумға сығарылған сұрғы білтістік немес тіп білдерген. Біз депутатардың қады мұның алынды өпші шоқты спас. Біз олардың қады пасағызыны туғас бас. Хачан бұсын бұл сұрғы тұрғын шибіргі шытымайды. Прайзы Пузан номер оран про посылка на ренецинную группу, каким крыше я. Ну, к сожалению, депутатор надо прийти к защихуван. И, в общем, пусть ворна хода вот посажен на туасхус. А на гарт ор сургуда, ну, пропубанар про. Сургустра таластар боган. Депутатор Чобина князя пусургуна тести гасиси артсаларга сурмган. Асу сайманам паза, ну вода сымна одрган. Чехазар таластар соном, он никита депутатом, он каза референдум ишин унпирген. Бір кізі тоғыр болған, бір кізі үн перерге тәдінмен. Маға шитрі пілістеп болған, ол немі сөз. И менің сағызымды, мен сағынғым нұғаты пістің администрация ғади немі қынмен жа, что бір референдум болған. И еще анда сұрқ бар, что открытым способом. Анзен мен еще хорхам. Открытый ползащий, открытый дойде ползащий, нема закрытый или шабах способ там идерлер. И пусть еще нема мандаш вообще хорхшеп что. Хайди делал крырлер референдум еще ползе. А пись узка мышта, балган, сыр, ясхас. Хайди ты на рыбс. Пистин балала рыбс, хайди еще штишь. Харадас қайтығы үйрік ағыл шытқанын, Асқыз Займаның шыптық жылары шақсы оңынап шалар. Қажынды, анды да шыр қасқанын. Бұл Асқыстағы ұғылны разрестір, біздің теткім, дядькім, анды неме тоғынғанар, аның жаны шапсқанар. И оларда тоғынған, олар закрытый способтан тоғынғанар. И то ағырықтан көбізі барпысқан. Кюбыза, аның же прайзын, аниме, разрестан, шахтаны жақыя идипсканар. Мен сағынша, манды кюб ақшы болар. Кем-то пайыр, а піске бірде, па, социальный, неме, вопрос, та, сұрғыларды, бірде, неме, болбыз. Аның армин хоть ағырған, амны, считай, больницадан сақбал, хайдеге пералдыра барарға еткім, чтобы по инициативной группе наши мотоп поддерживать. Танхтер керек, шер алтының неманолыр тапшылан шерлерді кізлер хайжында шықсы шұрты бейінжі. Ол шерлерді кізлер ағырық болпаршалар. Пістің де республикада андық көздімні бар. Харадас базы соры ғорытыр, инкерлік тұпсан алшалар. Базы кізлер анды тың намаған шұрты бейінжелар. Хакас тілін чақсы пішетігін бастағы класс үгірінчілеріне ақшы доғыны палар ондай бол келді. Бұнада Хакас Республиканың национальный паза территориальный политикасының министерствозы андық марық шарлан. Шүс ингіна артық тіл пішеткен олған 15-дер мұн салковый ұтып алыр. Бұмарық Пысын Республикады ешкен жешілі ертірілші. Ешкен жыл андары лызырғы 101 кізді көңінін берген. Шекөйрігілеріні 9-ын үстіліп алы іс берген. Марығда Пысын Республиканың Прайда ғорыт аймақтары аралысқан. Бүлпер, хайпре алызығылар керілген. Пожил бы сандамар и ртшев с ними. Постогласа кишитка не место, а постогласа это югорничный балар разында. Был постогласа, и кинжи за алза. Пожил при этап.
материал. Чебужил прозанельчевс. Пичтер позовите материал, альчевс прозаней. Презентябра до гон октябра четыре. Пасха паза пасханим залслан проедюк. Письмен таразна диалог пульче. По еже баба завалы пасхада газы улыбаладан чохтасе. Письмен таразна улыбалай чохты пиры герах неме поздно гандар. Поздно сюй брезны гандар. Поздно хандган ичиткан немен гандар чохты пиры герах. Паза поздно тюрень юскенчирен гандар. Антан диалог. Был диалог то палы кюсть пиры герах неме. Хакастыл пилчеткен, диалог пастыра шоқтын пилчеткен, пазы позын сағызын ситыр пилчеткен, пазы хакас сүйтерін орты адапшын шоқтыпшын. Көрігілеріне Талирға үнітін Мара өмезе түстіліп барған. Олар көрігілеріне Мараға келістіштікінің сынықтелер. Аны сонды Марағы шөбі оларына палир. Алты кізі палир, бұл веде материал көр, балар тұрғызыр. Баллар 0 балл, згоры 5 балл 4 тургузлар. Критерий. А постоянно пишезер 4 критерий. Полуганный критерий тургузлар балл. Иң көп 5 балл. Анын сеңісі болар 100 баллы. Тегілдағы қосықыз. Полуганный баллар 15 мұн. Полуганный сеңісі алар 15 мұн залковый. Но по 15 мұн залковыйдың тұтылары немі подоход налог. Қолға берілер 13 мүн ері залқауы. Келешетген 2021-2 жылды Марығы пасқа оңдайынан естір. Анды пастағы пазы 5-інші класстағы үгіншілер аралызырлар. Олған ұрғамынды шақсы темненерге келіздер. Олар жарғышылар алынынды тұрып, сұрғыларға нандырарлар. Шеңізшілерге едек ақшылық сайық шетерілер. Еде, түрен тіліне шақсы пілшеткен олған ұрға ақшы тоғыны палырға оңдай болтырыр. Үгірідік нацпроект хостыра Хакасияда алдағы школларының спортзалары нашылып барған. Шибірге 7 миллион азыры салковый, 11 спортзалды ұлықтықты тоқыстыр идерге шеткін. Асықстағы лицейге 11 школылар санына кірпарырға үліс түскін. 1907 жылырды пүділігін школының тұрызын санитарны сенерге келістір еді палырға шылдың шылға ар болшы, алынчы хайығы спортзалға салышы. Сіздің бір қандағыды нормалар ол керек, нормаларға пазынып, ремонт еділігін сырларды өгіретшілер, физкультура өгіретшілері постары көргенер қайдығы келістері сырлардың сырлергі әйуі подрядчиктердің олары шоқтысқандар, қады тоғынғандар шайға дозы өгіретшілер, физкультура өгіретшілері қадығы есіктер болар қайдығы батареялар, шапық, емелер, еділер. Алтында азықына түзер болды. Анды ам пра жерді керексін салинолиум түзіпшілер. Хадяды спортивный спорт спортзаларға шарир линолиумы. Оларды ам пра спортзалар түзіпшілер. Ну, Қызарыны шымжық линолиум азық. Тайлақ мен жену шақсы оқы, бұл жыл сақ чемпаларға тоже шақсы болар. На пластик үзінектер, есіктер, шартқалар, тонын жан орын, прайнемен пүйінгі сенерге келістірі. Ол тектіңнен емес. Школада палыр көп, уроктор орай ерге тері ерчі. Қазықты чен орынды, олы мұқ прайнеме тұрыстырып оларға керек. Ойын үнді мұнды палыр, физкультура, я урокторды, ну, уроктор сонды мұнды, уже, ханде, доп. Образованиенің секциялар, дюсшаның секциялары, ну, біздің школының секциялары, ертірілшілер, баскетбол, волейбол. Бір күнді алдың тоже кем волейбол, неге қанша келшелер, ойнышелер, средады ұлығылар. Ешелер, ергізілер, ну, прайзына керексіңіз, шақсылы керек естіл барған бұл. 2021 жылды асқы салды наш қолының пүдірін пасталарын сағып шалар. 1000 олғанға на үгіректі тұрызы пүдіріл барызы, мүнді көп сұрғылар бөкіл барар. Амды пыстың азық шоқтызы, пүн пыстың студияда алжы болшы Александр Михайлович Тапановтың адының Хакас драма театрының
литература пюлінің ұстығы жасы Хакас Республиканы саблық артизы Светлана Николаевна Селегеева. Асылыр бірай аймақтыр жи паркелерге сақ жасыр, алай хайпри аймақтыр да шет болмысыр. Олық аржу айман зейін ұрық біздің аймақты. Пөкін сақын шапсы бұл шоқыншы ағырығы қарығы болбыз, шедіргі пыра шерге. Біздің пөкін ам сентябр айдың, орыс тенің шоқ демші біз сентябр айдың, октябр айдың, ноябр ғатері біздің бұл шоқтар пашжан осы. Біз ибірір, біз пырай алды, ол ұқын жаңалар бізді асқыс аймақтарын асқысты қайдейді, қызыласты қайдейді, ертір біз анды күшігі аларыны қайды күстің көріп жілер бар, оларды автобустың тартырлар олуға алар зар, анды көзілер біз ойынлар бізді. Пи айманды қайдейді ашеді, біз таштып айманзар қайдейді ашеді, біздің болғынны алдың түйіргі артистер барнысы. Анағар ол артистерінің қаттып таныстырығы, шиеттер артистер келгенлер театрзар, ол артистерінің дөк таныстырығы шырсығыжыларының біз андық бүгін түртшесін опсы. Анағар таштып айманзар қайдейді ашеді, біз неме Усябакан айманзар шеді, біз неме Баграца шеді, біз қайдейді, Арженеке зеза шоқ терімгілше шедергі сағынша сұнанзы көрінір бүгінді парох, шыра айманды, анды туралар тықтығды, декалар шоқтерге тықтығды. Жандықта болсы туин алзар барыр бұсын осы. Анның біздің елейдік актерлар бар, Шыра Аймандың, Виктор Сергеевич Коков, Гульфия Кокова. Апарыр біз анды орыс тілінің ойынны, ол үдіктін ойын осы. Мінді ағбындағы көрік жілер көрбенлер, Адалша ол бірак па итальянски, зарубежный драматургийның қосыры еділ барған, бірге біздің көрік жілер аны үйді көрбенлер, алларды саңай пілбен жерлер немелер біздің бар, анығар орыс тілдің піні апарырбыз базы андағы артистердің қады тоғазық болыр. Ағбандағы көрекшілерге бірі пайырым болыр, мұнда 90 жылына шарылған театрының. Бұл сұрғыды шағыны жазың, я. Шоқтерге керек қайдейді, біздің немі көзіні азылар 6 ноябрді, 2001-гі пөшілді, қайзі азылған 90 жыл мұның алынды, үдік 6 ноябрді, 1931 жылды терге. Аның ары біз прайзы, біз шырзығыларымызды қықыршы аспозы, біз байырымыз қар. Анды болар неме ұлығы көзідік, анды болар ойынарының үсіктері, анды болар біздің тақпақтары, анды болар біздің бастағы сине болуызы тегі өмі қайзы төстен біздің театр, анды болар біздің неме сабылық артистері, біз қайзылары бастағызны сына, басқанлар бостарын азақтарының тегі шаяшы тоқыстарын көстігінлер, ол сонлар анды болар видео, риат болар, анды болар тақпақ, аға қосы басылша сарын өнінді театрға шарылып барған Анна Пасся Татьяна Федоровна Шалгинова композитор біздің. Бұл прай пайырымны темінепше режиссер Юрий Матвеевич Майнагашев апаршан осы. Алысты сарының, алысты шитіріпіз, оны бізға оларды ұдырлейбіз. Ұдырлер оларды ақсығалар, амғы біздің артистер, саблық артистері, біз қайзылары терге шит оншыларды, шит артистер болғандар, сабландырғандар, Хакасияның сценарийді басқанлар Татьяна Андреевна Майнагашева, Полысқан Мария Павловна Кстаякова, тоқыс мұнды ұлуғы баршапыз, темінінде баршапыз, аға қозы біздің тоғазығылар ершелер, ұлуғы артистердің, шет артистердің, режиссерлардың, аға қозы біздің театр істінде экскурсия баршан осы, аға қозы біздің фаеда болар, немі кө сариндің, біздің эстрадный ансамбль бар, этнический ансамбль бар, қайзы бұстары тергі сарынар басялар, көлі басялар, анзойны пішалар, ұдырлерлер, аға қозы фаеда біздің ұлуғы экспозиция болар. Тоқыс алғыма паршыттыр. Светлана Николаевна, жоқтыңыр, Пүлпісіна республикады алпытығыны мұқшылы шарылық барған. Аның қостыры, тенір, полғоны театрды аға шарылған ойынлар тұрғызылыр. Хакас драма театрында ол тоқыс апарылшы ба? Симпозиум пішеді, Юрий, біздің театр қажында айланша біздің кезі шөзақтар, бізға шөқшақтар, бізға драматургия, пьесаға. Мұның алында тұрғысқанлар ол біздің шасқы құзы дергі птица шәсте, ол Качаковтың болдың өзі саблық ойын болын басқан өзі. Аның соның Артонов біздің сценарий сарының етсалған алтын арығды ол ойынды тұрғысқанларын өзі. Аға қозы Әзі Михайлының қажын езін қасық болғанда, аның иледі тоқыстар болған. Ал бүнжіні біз сценада тұрғысқан болғыз, се ол мұның алында болғын, я. Максимның қады араласиялар кеме біздің музыкантар, Вячеслав Албычаков, Наталья Салина, Анна Куюкова біздің бұлша өн ұстығышы бұл ансамбілдің. Аға қозы қалған жетергі. Біз алып
мақтығыны мақты өлі сылғапсын өзі үс қадыл, бастағы қадыл ол неме білшетқын кізлерге тәдір тілін қайды, алыптығыны мақмарі палынығы құшын өзі, өкіншісі қадыл ол шеттерге шарылып барған қайсы, неме студенттер құшынлар қазы, амқы тұстағы современный кізлер, селі Максим Сұлтреков құшын, базы алынды ол ғанарға, ол ғанарға өдөк біз тұзаланды, біз неме Михаил Эрмейчтің, Елшияковтың неме кепшоғының тергі, ол адалша көйтік түлгідің ернімақ, олғандарыны үгірічеріз, алыптық нымақтарды, істіргі, білергі, қайды олы төрепшелер, бұл нымақты оларға үдек жетіршепсі, мен аны позым ғықшам нозы үдек тұзалын шапсы, неме көз арендің, олғандарыны таныстық шапсы, бастағы пұстарыстың неме, кейбір шозақтарының, таныстық жабысының мақтарының, таныстық жабыс сарының, қайдық көпістің ескілші, базы видеоряд болшан оза, видеорядта тұзылан жабыс, видеорядта анты пістің шырсупсының сілейін көстепсін оза. А Максимның қозырға етшем, Максим қайзығы қыршы алтын, албыншы алыптығыны мақты, ол қозы, аға қозы проекттіға, программа қосқы біз, бістің сабылық қостеларының, графикаларының, қайдиолы қостарының шүренінің қосты пшалар сығарғанар бұ алыптығыны мақтарды. Алғыс бұзын Шетлана Николаевна мұндық азық шоқтызығы үшін аным жоқтыр. Аным жоқтыр, ұлық алғыс. Апыс анағандар хабарларын озара чабыз. Пунада қағба өмізі Сібір шиірі 17-ші шын арызындағы байрамды шын көгі ұнырқы сыйын алып алған. Марығыда шибіргі азыры өменің арызында 4 лауреат табылған. Оларын ұсанында Хакасия. Қағба өменің түстілгін тарқыны пай пұлтыр. Пастағы зын Кадышевтың кінінді тақпақшы студені азы басқанар. Анды тазың сын тақпақшыларыны иді паларға пөгінгінер. Иди палаларыны паза олық кізелеріні үгредергі пастанар. Айтеста аралазырға көнік тіргінір. Қайды тақпақ түпідірергі, көгілергі көзіткінір. Тақпақшыларыны чип үкі чилмының алнында ансамбіл итсалғанар. Амды үмеді піскізі чет-четкін тақпақтырны көгіліп, чонғасы ғаршы. Хағбозы мен келігім, тұғнима Наталья Семеновна, тұғырған ансамбіл зары өнергі. Пері шүшім мен, потому что көңіліме кіші, аның үшін шүшім, мен қолмастың өнімшім. Түстіл барған ансамбліні қадида адапсаларға керек болған. Бірде сағыз келбен. Бір хати Герман Танбаевтың кабинетінде дисктер чүрзер түс барғанар. Анды қағбай сөз пазылық болған. Прайзы чарат салған пу адперсаларға. Студия азы басқанда мир Сибиреді пос күнінің тоғын шатқан кізілер шілі аралазырға сағын салғанар. Андар парарға маттап темненгінір, күстінгінір. Чоғынжақ ағыры құчын марық онлайн әрткен. Аралысшылар, сумнар, пазы көрік, Қызылчар краиндағы сус поселықсар ұзы бысқанар. Михаил Еремеевич Кельчичаковтың «Адам Чирын», Наталья Семеновна Бурнакованың «Аттардыңар» «Постақпағын», пазы Алексей Казыгашевтың «Сарынын». Иди үн көк номинацияда лауреатар полпарғанар. Біз саған мафста, что бізге анды ғолуғат берірділер. Біз саңға сұқыт номинанта болбаларға жи. Но бізге тенір, қаде тенір, неме, что онлайн ерткенді, неме, лауреатарға 40 мұн болар тенір, а номинантарға шибіргі мұн. Че саған че бізге шибіргі де мұн болса, жақсы болар шық номинант болса бізге. А мұнда по прямой трансляции болған жа, прямой трансляцияда мен араласығам. Ана суның түшілер неме лауреат ансамбль қағбы республика Хакасия түші чүрегім залы сықпырман үйрін. Бірде піспузовсы үйде олуғы балы бапс. Үмет чечеткін тақпақтырны алқаларға күстінші. Оларны чәжінға керіп, чонға шитіргі четір першелер. Постары чоқтапшалар. Аның андыр ічің тоғыз толдыры, аның ар тоғынарға керек. Хакас Чирі газетінің үртін айының 15-ші паза 17-ші күнеріндегі сығарыстырында ғығырыңар. Республика пазы Валентин Коноваловтың Казанзар 9 чорғаныңар. Хакасияда чоны санға аларына темненіз. Асқы саймандығы үгредік ұстанызының пастығы Ирина Кучугешеваның чоқтазық. Читтоста епші шонға чазанжықтар темніп шеткін Валентина Кележековадыңар. Асқы саймандығы Калинин алды композитор Георгий Челбараковға чарыдылған ир ірткен. Мұның арлығы көрекшілер пістің көйізде біз тосылшы, көріңер пісті болғаны чешеме күн 15 жас көн өртті. Аным жоқтыр, базы тоғасқан жа.